mano zaman bhagwan bor nam ghoror namo rakhono bohi mano jan bhagwan hol sari hate sari astra hongkha chakra goda padma jen khotikar bor ghorot hoyo hasi obotari juddha manujan bhagwan hol teo soku melilei kurukhetra soku mudile mori khali nistabdha sari phale sari mukh devi brahma hatat sudarshan chakra devi vishnu gat bhasma dhulana hanileu devi sadashiva sanghari rudra manujan bhagwan namor asanot bohi ji koy seye kirtan hol upodehor obhidanot notun barnor sanjojan hol niyombur sanghidhan hol samparkobur nirdeshona hol teor hurot hur milai siori siori ghosa gai gai bhokotbur khinai নাম ঘরৰ নামৰ আসনত ভগৱানৰ জ্যোতি চৰি তেওঁ ৰাঙলী মূৰত সুদৰ্শন নাচি উঠিল ধুমুহা আহিল বজ্ৰপাত পৰিল ক্ষীণাই যোৱা ভকতবোৰে বতাহত উৰি গৈ আকাশত হালি জালি নাচিল নামঘৰৰ নামৰ আসনত ভগৱানৰ জ্যোতি চৰিল মানুজন ভগবান হল তেওঁ যি কয় সেয়াই সংবিধান হল তিনি বৰণীয়া নায়কজন চৌবিশ দণ্ডৰ চক্ৰবকুট সাৱতী চাৰি বৰণীয়া হল শুভ্ৰ বগাৰ মাজত নীল বৰণীয়া হৈ মানুহজনে নীলা নীলা বিষাদটোৰ দুই হাতে ছটিয়াই গ'ল মানুহজন ভগৱান হ'ল তেওঁ যি কয় সেয়াই সংবিধান হ'ল।